Hello, loite ho. Tunia thusim sei ding u chu ahile The Ruins, 2008 na kirelease film chu ahi. A film kipat pat chun Jeff le adongmanu Amy chule Eric le adongmanu Stacy chu akimun ahi. Amaho chun city kilhau haite chu Mexico a kihui lha cheu akimun ahi. Hiti chun hiche lai mun a chun Matthias kiti pasal khat toh kiseto uvin, Matthias chun Jeff le aloi ho koma, kei hiche lai mun a hi ka upa hol a hung kahi. Hiche lai mun a pat a gamla tah a um Mohan kiti khoa temple khat umna a chu che ding kati ahi, tin asei tan ahi. Matthias thusei chu ajah phat na chun Jeff le aloi ho jong chu hiche lai mun a che ding chun akigong tauvin ahi. Chupet tah chun Dimitri kiti pasal khat in jong kei jong kahung ding tin ahung jao tan ahi. Hiti chun Mohan kho chu ahung lhung uvin hiche lai mandir temple langa che ding chu gari ahol le le u le taxi amu uvin taxi driver pa chu chena ding map avetsah u le taxi driver pa chu anom mong mong pon, hiche lai mun a hin che hih uvin nache u le ahinga nahung kile lou diu ahi tin asei jin. Chupet tah chun Dimitri in sum tamtah taxi driver pa chu apen ahile hiche temple langa hung ding chun anom tan ahi. Ahung kipatdoh uvin chomkhat jouvin gammang lai lah ahin pha tauvin, taxi driver pa chun hiche lai mun a pat a hi kenga nache diu ahi tin adalha tai. Amaho jong kenga hiche temple mandir se umna langa chun ahung phei uvin ahile chomkhat jouvin amun chu agalhung tauvin ahi. Hiche mandir hi kum 1000 masanga ana umsa ahitai. Hiche pet tah chun Matthias le aloi ho chu Mohan kho miten aumkol tauvin, akhut uva meithal tucha champong heicha kichoi u kimun ahi. Chuin Matthias in asakhao kona aphone aladoh in aupa lim chu avetsah in, ama hol a hi kahung u ahi tin asei jin ahile, khat holoi chun eimi pao ahet lou jeh u chun ipi asei u ham ti hi ana kiheto thei tapouvin ahi. Alangkhat langa Amy in lim akap laitah in, akinung khinkhin in ahile, khao jong wines kiti achon khan ahile, khomite chu alunghang lheh jeng uvin. Hiche pet tah chun Dimitri in khomite chun a camera u adei ahisah in, Amy khut a konin camera chu agala in, camera chu ape kigo tan ahile, khomite chun, "Neisah ham?" tin thalpi chengin ahin kap uvin, Dimitri jong apetpen in ahinkho ana cham tan ahi. Dimitri atha phat na chun Matthias le aloi ho jong akicha behseh uvin, mandir chung langa chun ajam tou tauvin ahi. Hiti chun mandir chunga chun twipon a kisem gena ho amu uvin, Matthias in hiche lai mun a chu ka upa um hinte tin ahol lele in ahile, aupa thil le lo ho aumin ahivangin ama ana um pon ahi. Chuin Eric in phone aladoh in YouTube vet ding tile Jio network ana um tapon, amaho jong alunggim lheh tauvin ahi. Hiche lai mun chu map ma ima jong kisei lou jeh chun, amaho hin agam man u ana kihet tauvin ahi. Chuin mandir chung vel lah chu ahol lele uvin ahile, Matthias upa chu vines kiti thingjung in ana tom den a, athi a kijam chu agamudoh in ama jong akap liu tan ahi. Amy in thingjung vines agajut kha chu ahet lou a jut kha ahin, hiche lai mun a hung u hi koima chan ana hepon, tutua thi Dimitri loi teni vangin ahen ahi. Hiche jeh chun Jeff in aloi ho koma, Dimitri loi tenin hiche lai mun a ihung holdoh teitei diu ahi. Hiche chu inga phat diu ahi tin asei tan ahi. Chupet tah in phone gin ajauvin, hiche phone gin chu akhol lele u le hiche lai mun a guha khat um hiche lai sunga pat a chu hung ging ahi ti hi ahin hedoh tauvin ahi. Chujouvin Matthias in aloi ho koma hiche lai guha sunga hin kei lut nge tin khao ho chu akikan toh chan in latin khat akichoi in alut tan ahi. Chomkhat jouvin khao chu ahung tan in Matthias jong chu guha sung langa akhilut pai tan ahi. Hiche pet tah chun aloi ho chun Matthias chu akou kou vang uvin Matthias in donbutna kamcheng khatcha jong neilouvin aum tan ahi. Chujouvin Stacy chu a weak lhom jeh in hiche lai guha sunga lut dingin khao ho ahin khantoh peh uvin, latin khat ahin peuvin Stacy chu guha sunga ahung lut tan ahi. Guha sunga lailah ahin phah chun akhao ahung kichai jin ama jong kichap lhah ding tin akichom lhan ahile, akeng akisuhkhah in ama jong athoh lal lheh jengin ahi. Chuin Stacy in akoma Matthias chu agamudoh in, Matthias chu toljepna akinei jeh chun agochang ho ni bongin ana chat thei tapon ahi. Hiche jeh chun aloi ho chun Matthias hi upai khat bol a, hiche lai muna kona lahdoh teitei ding ahi tin, gupeh thingpeh ho chu akan bomin, hiche lai gol sunga chu Amy lut ding, Stacy toh kithoa hiche Matthias chu hin kaidoh ding ti hi Amy in hithei lou ding ahi tin ana nom pon ahi. Amy in khomite koma kithopina thum ding tin mandir a pat a chun ahung lhaisuh in anunga adongmapa Jeff in ahin juijin. Hitichun Amy in khomite koma, nei kithopi uvin tin aseijin ahile, khomite chun eipao ahet lou jeh u chun akihou chu asuhsah um tapon ahi. Hiche pettah chun Amy in apon abehseh in akoma um vines thingjung ho chu alai in asep in ahile, khomite chapang khat chu akha in, hiche pettah chun chapangpa chu akap peipei uvin ahi. Thilsoh ho chu Jeff le Amy in amu lhonin, hichea kona chun khomiten hiche thingjung hi akichat u ahi ti ahin hedoh lhon tai. Ajeh chu hiche mandir chu chomkhat joule thingjung hin ahin chup ding ahi tia, hiche lai mandir a hi khomite ana che lou u ahi. Hichun Jeff le adongmanu jong chu ahung kile in, mandir chunglang ahung gaigei lhon chun, Amy chu hiche lai muna Matthias pudoh ding tin asol lhauvin, lolhing tah in Matthias chu hiche lai muna kona chun ahin pudoh tauvin ahi. Hiche jan chu mandir chunga chun aum tauvin ahi. Kho hung vah vah chun Stacy in akisuhkhana kenga chun hiche thingjung vines ana lut in Stacy jong apeng leu jengin adongmapa chun hitichun anahna in vines thingjung chu alahdoh peh tan ahi. Alangkhat langa Matthias chu Amy in apon kisil chu agahohdoh in ahile akeng lang sese chu hiche vines thingjung chun melse tah in ana ne in, hiche muna um vines thingjung ho chu aphalou tah mi ne ahi ti hi ahin heuvin, amaho jong alungdong uvin alunggim lheh tauvin ahi. Hitichun goha sunga chun phone kin chu ahin jakit tauvin, hiche pettah chun Stacy le Amy chu hiche lai goha sunga kum dingin ahin sol lut kit tauvin ahi. Hitichun goha sung chu agakai lhonin phone ginna langa chun ahung phei jin ahile, hitichun ahung phei lhonin ahile, mithi khat amu lhonin, hiche athipa chu Matthias upa loi ho archaeologist khat ahi. Ama khutna chun phone khat amu lhonin, hiche phone vang chu asisa imacha hitheilou khat ahi. Hiche pettah chun amanin jong hiche phone hi aset le, phone gin hi hoilai a pat a hung ham tin alungdong lheh lhon tan ahi. Chomkhat jouvin phone chu ahung ging kit tan, phone ginna lang chun ahung phei lhonin ahile, hiche vines kiti thingjung chunga um pahcha ho chun asuhging ahi ti hi ahin hedoh lhon tan ahi. Hiche pahcha chu aga tham lhonin ahile, hitichun vines thingjung ho chun neh dingin tin ahin kai lhonin, hitichun anahna in amani jong ahung kihuhhing lhonin ahi. Stacy le Amy in hiche vines thingjung hin mi neh kiu hilouvin, ogin jatjat in asoh in mi alhem e ti ahin hetdoh lhon phat chun, Eric le Jeff koma thum dan hoi asei lhonin ahile, amani chun tahsan dei tahsan lou dam ti hi asat kah lele lhon tan ahi. Amaho jong hiche lai muna hung um sot lheh jing phat na chun aneh achah ding u ahung bei pan tan ahi. Kho ahung jing kit tan, Amy le Eric atoubom hon akimun ahi. Hitichun Amy in Eric koma Stacy sunga lut khaljung vines in Stacy ahin tha ding ahi tin Eric koma asei in ahile, Eric chun, chuti ponte, ajeh chu ken vines thingjung ho chu kalahdoh ahitai tin asei in ahi. Hiche pettah chun Eric in Amy koma alunggim behseh ahin tin alu chu athamin, Eric le Amy toubom chu Eric dongmanu Stacy in ahung mudoh in, ama gel dan a hi Amy le Eric kikah a hi kilungsetna um e ti dan hi ahi. Hijeh chun adongmapa chunga lunghang in athil umdan ho chu asei vangin Stacy chun angai tapon ahi. Alangkhat langa Matthias touthei chatthei louva um chu akimun. Hiche pettah chun vines kiti thingjung ho chu Matthias sunga alut in hahsa tah in ahin khon bei tan ahi. Hitichun Eric in upai jat ham khat abol vangin Matthias chu ana thi tan ahi. Hichun Stacy in Matthias thi dan chu amu phat in, hiche vines thingjung hi kei sunga jong aum nalai e, kei jong kathi vah dei tai tin asei in ahile, avel a um vines thingjung pah ho chun Stacy thusei bang bang chun avel vel in ahin sei uvin ahile, amaho jong chu alungdong lheh uvin, tija lheh uvin, kicha lheh jeng tauvin ahi. Hitichun mandil vel a chun khomiten che acham u akimun. Hiche vines thingjung hin mun chom khokal theina lou dinga kibol ahi. Ajeh chu hiche hin ahin khokal le leiset kichai ding ahi jeh a khomiten abol ahi. Thil umdan ho chu Jeff le adongmanu in mandil chunga lang apan in ave lhonin, akihoulim lhonin, eiho hiche lai muna kon a ipotdoh thei lou diu ahitai. Ajeh chu itahsa chung uva vines thingjung um ho hi mun chom lang iphah phat uleh hiche ho hi hung hingdoh thei, leiset chung jong kichai thei ahi tin asei in ahi. Thil umdan hi ganhing hon jong ahet jeh a hiche lai a hi thoukang kisan umlou ahi tin numeinu koma asei in ahi. Chujouvin Stacy gena twipon sunga chun ahung lut uvin ahile Stacy tahsa chunga hiche suhkhahna lut thingjung vines chu amudoh tauvin ahi. Hitichun upai khat abol uvin Stacy kenga kona vines thingjung chu aladoh uvin ahi. Chuin Stacy in hiche vines thingjung hi kalu chung langa jong aum nalai e tin aseijin. Chujou jou chun achalpang chu aveuvin ahile hiche thingjung chu achat lele kitol lele amuvin adongmapa koma nathusei chu adih e tin aseitan ahi. Ajing khovah uva in Stacy hiche lai twipon sunga umlou chu ahin hedoh uvin pam langa ahungdoh uleh Stacy chu angol tobangin ama le ama chema kia chu agamudoh tauvin ahi. Chuin Eric chu Stacy lhemin ahung phaijin ahile Stacy chun hetman lou kah in chem chu ahin peiyin ahile Eric chu asunkhain apetpet in athi tan ahi. Stacy chu alhep lhep vang u chun anatna jan dam theilou ahijeh chun Stacy in Amy koma ani thatdoh kom uvin hahsa tah in kahin nompoi tin aseiyin ahile Amy dongmapa Jeff chun Stacy chu athat tan ahi. Thil umdan ho chu noilanga um khosung miho jong chun ana heuvin ahi. Jeff in adongmanu koma, hiche khosung miho hi alungkan lah mang ding, chupet tah le chun nang najamdoh ding ahi, chutilou le upai aumpoi tin Stacy thi ho chu anu den in, hiche mandir a kona chun numeinu chu athi dan in ahin pomlha in, hiche tol lai a chun alupsah tan ahi. Jeff chun khosung miho lungthim lah mang ding ahijeh chun ache lele in, khosung miho kom lang ahin naijin ahile Jeff jong chu apetpet in ana kaplih uvin, hiche pettah chun Amy ahung kithoudoh in gamlah lang del in ahung jam tan ahi. Hitichun khosung miten hiche lai muna kona mihem khat ahinga lhaidoh ahi ti hi ahetdoh phat uvin anung chu ahin del tauvin ahi. Amy chu ahung jam in ahile Matthias upa gari jeep start ahin bol in hiche muna kona chun lolhing tah in ahung jamdoh tan ahi. Alangkhat langa Dimitri loi teni jong hiche mandir lang jon in aloipa Dimitri hol chun ahung phei lhon in ahile, hiche lai mandir ahung phah phah lhon chun amani jong hi ahinga kile lou ding ti hi ahitai. Numeinu Amy hiche lai muna kona ajamdoh vang chun atahsa chunga hiche vines kiti thingjung chu ana lut kit in ama jong hi athi ding hi ana kihe tan ahi. Chule hiche lai mandir sunga vines kiti thingjung tongkha jouse chu thi ding hi ahi. Hitichun thusim chu ahung kichai tan ahi. Thusim hi nangainom mai le like, subscribe, share and comment. Aban video teng kimuto kit taute.